Hadien wa ka Ridial Dkhar na ka chnong Moolang, East Jaintia Hills, da kynnoh ko wa ka hali yong ka da chah ktah ko nei booh mooyong ka Ri Yoo Siangchai hei thaw yong ka. Kamtæ ynne ka sngi ka Ri Yoo Siangchai da pynche ko wa ka hi ym em de kreh mooyong ko nadooh wa khang ka sorkar ne pyrchah ya ki aiñ chnong, wei utæ u mooyong wa em hei thaw yong ka leh toh u wym tip tre, wei uwa neh da slem bha. I chah ktah ka hali ka Ridial Dkhar toh neidaw wa tih mooyong hi ko hajan ka hali yong ka. Wei ar sngi chwa wow lai pyllait khubor ko wow kynnoh ya nga, da pynkit lut ko waroh ki mooyong wa booh ko harud ka hali yong ka. Wei da kynriah haroh ko ya ka yingkieñ wa jooh pynemkam wow hiar chapoh ka krem mooyong ko, khnang wa ki bor ka aiñ ym chem dien ki ka, ong ka Ri Yoo Siangchai. Da khana haroh ko wa hachwa wa ka Ridial Dkhar u pyrep ko ya ka lyngba ki lad pathai khubor, man i por jooh wan maham wei wan dawa poisa ko da ki phaw phaw lak ha yung ka Ri Yoo Siangchai, deilang i yah ko wa ki bru yong ka. Ka sien wa nyngkong dooh wa wan ko wow maham wei dawa poisa, toh wa u Job Singh Latam u wa na ka chnong Ladrymbai, wa u Lan Siangchai u kurim yong ka Ridial Dkhar. Wei khatdooh i wan yong ki toh ha ka miet 8 tarik u bnai wa 6 2022, deiwa maham wa lada ym yoh ki u su ya ka poisa, i jingim yong ki em ki hapyrdi i ma. Hadien wa ki khon ka Ri Yoo Siangchai sñiaw chrai ki yei wan maham wan dawa poisa ka Ridial Dkhar man i por, kamtæ ha ka 25 tarik u bnai wa 7 2022, dang step da lai ki wow chon dur, katwa dang thap mooyong ko hapoh ka trok, uwa tih ko hajan ka hali yong ka hi, dei thmu yow yoh sakhi hajrong i kynnoh yong ka, wat hawa ka hi kawa tih mooyong. Pynban heitei por ka Ridial Dkhar wa ki bru wa emlang heitæ, da knieh ki ya ka mobile u khon ka kong Ri Yoo, wei delete ya ki dur wa yoh chon u. Ha ka step wa bood wan ka 26 tarik u bnai wa 7 2022, so wi u khon ka kong Ri Yoo da lai u ha katai ka thaw wa thap mooyong ko yow chon dur. Kamtæ da wan tur u Won Dkhar, ka Radial Dkhar, u Pasbon Dkhar u khon yong ka, u Lan Siangchai u kurim yong ka, hadeilang i rah wait da maham wei knieh ki ya ka mobile u khon ka kong Ri Yoo Siangchai. Hajrong ini i jia waroh da ong wa ka Ridial Dkhar wan da lai ujor FIR kylla ko deiwa kynnoh wa ha ka miet 25 tarik u bnai wa 6 2022, u khon ka Ri Yoo Siangchai da maham u ya ka. Wei hei step ka 26 tarik u bnai wa 6 2022 da lai ki wow dat ya ka katwa dang sait that ko. Tangwa i jingsakhiat hi toh wa o lai chon dur u ya ka katwa dang thap mooyong ko hapoh trok. Neidaw wa ar ngut ki khon ki Ri Yoo Siangchai deilang wa u kurim yong ka da chah rah ki ha ki pulit, kamtæ ka kong Ri Yoo da kyntu ko ya ki bor sorkar wow leh yeiwa emkam, wei wow hiar sakhi ya ki dak ki chin, khnang yow chem yei sakhiat wa toh ka hi ko kreh mooyong ha hali yong ka, ymtoh kamwa kynnoh ko ya ka Ri Yoo Siangchai. Kam wow pynkynmoo neiliang ka kong Ri Yoo Siangchai leh, da dep booh ujor FIR pyrchah ko hajrong ini i leh ka Ridial Dkhar. Nyngkong hi Ridial Dkhar da wan ka cha yung yong nga, da maham ka ya nga, da wa pynjulor ka hali yong ka. Tæ man ki por wan wym tip sngi, wym tip sñiaw, wan ko cha yung yong nga, da ong ka yo, pha wa pynjulor ya ka hali yong nga. Tæ nga wym em wow pynkheiñ ya ka aiñ chnong. Nga la dooh wa khang ka sorkar ngam em wow ki u kreh u yong. Tæ de tu ka dipu ki toh ya nga. Toh ki yong lem toh ya nga ki yong ki bru. Ngam em ka jingtip kinu kinu wa booh u yong haitu ha dipu yong nga. Tæ na ka tæ ka daw ka da maham bait ka nga u hap su hap nu tang u demand bait ka nga. Tæ nga wym yoh ki sa u ei u su u dawa u su ya ka kamwa demand ka nga. Tæ na tæ ka daw tæ ka ka tang tæ da pynmih ka bini khubor cha video. Ante uni u khon heh yong nga tu por ra yu da mih tu video. Toh i ym em u ki u kreh u yong i. Tæ uni u khon ym ban se u da ki jingsnap si yong u da em ki jingmaham yong nga man la ki por man la ki sngi ra ya bru ya tang ha yung ha sem yong nga. Tæ tæ u por u khon yong nga manda yu ya kani video. Tæ u lai u lai u khon khian yong nga wa ar lai u chon dur u yoh ka proof, u yoh ka jingsakhiat. Ka tæ wa ki u yong. Ka hi wa pynjulor ya ka hali yong ka. Dep tæ manda lai chon dur u tæ chem ka ya o dep tæ knieh ka mobile u. Dep tæ rah tæ ring ka u cha yung. Tæ hadien manda tip u khon u yong nga tu wa heh, manda yu ya ka tu video. Ym da yoo tu video toh u khon yong nga da boon sien u da tip u da wan beit ki jingmaham ha ka yung ka sem yong i. Ini tæ ka daw u khon yong nga em ki jingsngawsih, em ki jingchrai, ki jingbitar yong o, dep tæ klam ya ka, dep tæ record ka o ha ka tu mobile. Tæ nga ki bru wa wan ha yung ha sem yong nga boon sien, toh nga man ka bru wa chah kynthai khynnah, man ka bru leh wym tip, tæ ym jooh yoh record ki. Tæ ka sien wa nyngkong leh yoo da rah ki ya u Jop Singh da tham ha ka yung yong nga ryngkat wa Lan, ka lok yong ka Ridial Dkhar. Ki da wan maham ki tæ pisa, hynrei nga ong wa ym yoh ong su. Nei tæ ka daw ki pynkynnoh beit ki ya nga wa pynjulor ka hali yong ki. Ha ka tu ka sngi 25 tarik da lai chondur u ni u khon wa ar yong nga, ong u yoh kam ka bru kam ka sakhi wa sakhiat. Tæ manda lai tæ da chem ka Ridial wa ki lok yong ka, wa lok yong ka hi tæ. Kini i mobile da rah i cha yung. Tæ manda ha ka tu ka step 26 tarik leh dang pyrdi thap mo ka kari. U ni u khon yong nga da wan u chondur u yoh tæ ka proof wa sakhiat. Tæ chondur itu da mih itu da rah wait rah sum i mut i dung u pynyap ya u khon yong nga. Hei tu ka por tæ ban se ki hap yada ki ya mynsiem yong ki. Tæ rah ki da yoh u tu Lan u tem ya u khon yong nga. Hynrei da wan rah ki tæ ka wait ka sum yong ki mut i dung u pynyap ya u khon yong nga. Tu khon wa eh heh, tu khon wa ar yong nga da ong u, hei wa Lan, hei wa Lan, hoi kam tu. Itæ por wa thap leh kari eh ril tang tip i kari tip ka yong. Mut i kwah i tæ jingsakhiat tæ mut ki tæ rah wait rah sum ki u yoh kini mobile u yoh delete ya ka tu wa proof wa sakhiat toh kiwa kreh yong. Kani ka Ridial chwa u lai nujor ya nga da kit pynlut ko ya u mo yong ka. Tæ wad ki luti syngkeiñ wa ki yingkeiñ da pynhap da pynbud ki yow lait u chem dien ki pulis. Hadien wa ym yoh pisa u su ya ki, wei ym sñiaw em nongrim ya tæ u su ya ki leh. Toh nga la man nga bru wa em ha pyrdi ka pynjut ka chitom bait. Da bitæ da sdang nga pharep da tæ lai da mih ki cha ka aiñ sa. Toh kamtæ nga kyrpad ya ki bor pulit bor sorkar em kam u chimkhia ki kani ka kam u lai ni pait lai yoo ki. Toh ka hali yong ka Ridial ka hi wa tih u yong, ka hi wa pynjulor, tæ ngam em u kreh u yong, em kam u chimkhia ki kani ka kam u lai ni pait lai yoo.